«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бабушка. Өләсәй. Отдыхать у бабушки. Өләсәйҙә ял итеү. Отдыхать у бабушки. Өләсәйҙә ял итеү. Виновного в повреждении скульптуры пчелы-подростка пока не наказали, так как он отдыхает у бабушки. Бал ҡорто скульптураһын боҙған үҫмергә әлегә яза бирә алмайҙар, сөнки ул өләсәһендә ял итә. Виновного в повреждении скульптуры пчелы-подростка пока не наказали, так как он отдыхает у бабушки. Бал ҡорто скульптураһын боҙған үҫмергә әлегә яза бирә алмайҙар, сөнки ул өләсәһендә ял итә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».